Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi la yughayyiru man wajah wa la yaruddu man tawajjah ilayhi bi sidqin wa da'a. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di mana di malam hari ini kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati Maulidnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga salawat dan salam senantiasa tercurahkan dari junjungan kita, pemimpin kita dunia dan akhirat, ialah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, para sahabat dan orang-orang yang mustaqim berdoa Rasulullah ila yaumil qiyamah. Al-Mukarramun, para habaib yang telah berhadir pada malam hari ini, terkhusus Ayahanda Al-Habib Sulaiman Islam dan para habaib lainnya yang mungkin di mana bentuknya ini tidak kelihatan, yang kita muliakan dan kita hormati, yang mana kita beruntung dengan keberadaannya para zuriat Rasulullah, membawa keberadahan kepada kita semua. Amin. Al-Mukarramun, para guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, para ulama, terkhusus Al-Mukarramun yang sangat kita muliakan dan kita hormati, Ayahanda Kiai Haji Fakhruddin Nur yang dari Kuala Tungkal, Jambi. Kita berterima kasih dengan keberadaan beliau di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan pula membawa keberkahan dan kebaikan dan bertambahnya ilmu kepada kita. Hadirin kaum muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, adapun susunan acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini bertepatan dengan tanggal Selasa tanggal 27 September 2022 Masehi, bertepatan dengan 2 Rabiul Awal 1444 Hijriah. Pertama pembukaan dan yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, yang ketiga sambutan musyawarah dari panitia, acara yang keempat ceramah agama, yang kelima tahlil dan sekaligus doa, yang keenam menutup. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, untuk keberkahan dan kebaikan pada malam ini, mari kita sama-sama membuka acara ini dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Memasuki acara yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Al-Hina Billah Al-Ustaz Haji Mansur Sarjana Filsafat Islam. Kepada beliau waktu kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
وذاكر رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم
Kiai Haji Muhammad Fakhruddin Nur yang jauh-jauh dari Kuala Tunggal ke Jambi, yang alhamdulillah dapat meluangkan waktu untuk memberi ceramah atau mau'izah hasanah kepada kita semua sekitar dan seputar kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kepada para datuk dan jawab majlis kubahi jawal al-Qur'an yang telah banyak membantu baik itu moral maupun materi sehingga acara ini dapat terlaksana dengan baik dan lancar. Yang ketiga, tak lupa juga saya sampaikan terima kasih yang sedalam-dalamnya atas kerjasama rekan-rekan panitia yang telah bersusah payah membantu mempersiapkan acara pada malam hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala dapat mengganti amal kebaikan para datuk dan jemaah Masjid Kubahi Jawal al-Qur'an dengan pahala yang berlipat ganda dan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih tak terhingga juga mengaturkan untuk para hadirin serta para undangan yang telah bersedia meluangkan waktunya untuk menghadiri acara kita pada hari ini. Semoga langkah kita menuju majlis ini sentiasa dicatat sebagai amal soleh dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala juga syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang Allah, saya mewakili seluruh panitia dengan kerendahan hati mohon maaf yang sedalam-dalamnya jika terdapat kesalahan ataupun kegagapan serta kekurangan yang mungkin terjadi selama acara maulid ini berlangsung seperti penyambutan Natal dan sebagainya. Mungkin hari ini yang dapat saya sampaikan. Akhirnya wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, kini tiba saatnya acara yang pertama, yaitu acara peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ceramah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Fakhruddin Nur. Mudah-mudahan apa yang nantinya beliau sampaikan menambah kecintaan kita kepada Rasulullah, khususnya sunnah-sunnah beliau, dan dapat meneladani kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan senantiasa kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kepada Al-Mukarram Kiai Haji Fakhruddin Nur kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, wabil khusus para habaib beserta tuan-tuan guru, pengurus masjid, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya
yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat mulia, peristiwa lahirnya junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu mengkomentari tentang memuliakan, mengagungkan, membesarkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i ini tidak diragukan kehebatannya. Beliau Imam Syafi'i umur 7 tahun sudah hafal Al-Quranul Karim. Kita umur hampir 70 tahun, jangankan Al-Quranul Karim, alifan kada hafal, ayat pun bebiah hafal. Jadi imam ayat berlangganan, kada kawa pindah ke ayat lain. Bila pindah sasat. Ayatnya imbah rakaat pertama, qul ya ayyuhal kafirun. Ngintugin kadang sasat. Kami ada di daerah Riau. Orang ini dipaksa jadi imam. Sidin kada biasa jadi imam. Memang sebenarnya ayat itu hafal. Cuman karena kada biasa jadi imam, gugup, hilang. Lakum dinukum tetamu dah. Waliyadin nang kada tetamu. Diulang sidin, pulang lakum dinukum. Ada yang nyahuti di belakang sama pada kada hafal. Moyak sidin lakum dinukum walad dolin sidin. Kok makmum kenapa beramin 2 kali begitu? Ayat berlangganan. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua qul huwallahu ahad. Maka katuju banget jadi imam. Kada magan tegawil sedikit maju sidin. Anak dibawa, bini dibawa, berjemaah itu tadi. Sampai-sampai anak sidin tu hafal ayat nang dibaca abahnya. Begitu rakaat kedua habis beramin, nang anak menarik telakong mamanya, mak jenang anak. Abah tu pasti qul huwallah pulang tu je. Abahnya gengsila ayat keanginan. Pindah ayat inna a'taina. Cuman mencari a'taina kada tetamu. Ta bulik-bulik inna aduh jenang bini ini kacau nang Tuhan nih. Amun kada digini kabila selesainya. Moyak nang bini umpat menggini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh jenang laki Allahu akbar. Masuk ayat saya juga. Imam Syafi'i ini apabila bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Beliau setiap malam itu amalannya sepertiga malam hagin memaham ilmu, sepertiga malam hagin beramal, sepertiga malam hagin yang lain-lainnya. Beliau berkata bertanggung jawab dunia akhirat. Apa ujar sidin? Ujar sidin, man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam
ikhwanan wa hayya'a lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'asahullah yaumal qiyamah ma'as-siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Ujar Imam Syafi'i, barang siapa yang sanggup mengumpulkan kawan-kawannya, diundang ke kawanan kita, bebuahan kita diundang, sehingga datangan untuk apa? Tadi dibacakan imbah maghrib Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau menurut keterangan dibacakan Maulid Nabi itu apabila ada banyu terbuka, itu 1000 cahaya masuk ke banyu itu. 1000 berkah masuk ke banyu itu. Itu menurut perkataan Imam Fakhruddin Ar-Razi. Namanya mirip ulun, ujungnya berbeda. Sidin Fakhruddin Ar-Razi, kalau ulun ni Fakhruddin Al-Afghani. Artinya Fakhruddin mirip Afgan begitu. Orang yang bilang mirip Afgan bukan saya. Saya aja kada sadar kalau sini segagah Afgan begitu. Itu 1000 cahaya turun. Kita kumpulkan kekawanan. Alhamdulillah ulun pun diundang ke sini. Jauh-jauh hari orang tua kita, ulun tahunya di WA tuh Haji Abu Hasan, rupanya ngaran Sidin Guru Abdurrahman. Jadi ulun tahunya, maka tadi mencari yang mana. Jauh hari Sidin mengundang ulun datang ke tempat ini. Cuman saya kada tahu jadwalnya di mana. Saya suruh menghubungi Guru Sandi biar jangan bertumburan jadwalnya. Datang ke sini berkumpul kita berataan. Wahayya lahum ta'aman. Disiapkan makanan walaupun sedikit, disiapkan minuman, wa amila ihsanan, kemudian berlaku baik kita kepada nang datang, kita putarkan kipas angin, kita buka akan lawang masjid, kita hidupi lampu-lampu di masjid karena mengagungkan yang datang pada malam ini. Apa hikmahnya? Ba'asahullah yaumal qiyamah ma'as-siddiqin wasyuhada'i wassalihin. Nanti kita insyaallah berataan digiring bersama orang-orang syuhada, bersama orang-orang siddiqin, bersama orang-orang soleh. Kita ni hendak jadi orang soleh yang sesungguhnya berat masih. Hendak jadi orang siddiqin yang sesungguhnya berat juga. Hendak mati syahid kedua ni kita ni. Orang membom 6 mati, awak sekali membom si pakul kada mati. Kedua ni kita mati syahid kedua ni. Hendak kai mati syahid tapi kedua ni. Tapi kita ada kesempatan digiring bersama mereka. Kalau digiring dengan orang-orang kita selamat dari hisab, selamat. Jangankan di akhirat, di dunia ni saja kalau kita tak imbai awan orang hebat, aman. Surpi dah membuktikan. Ulun tolak acara haulan di Pekalongan. Di sana setiap 14 Sa'ban ada haulan Habib Ahmad. Habib Ahmad itu haulannya 14 Sa'ban. Anak Sidin namanya Habib Ali, anak Sidin lagi Habib Ahmad lagi. Jadi Habib Ahmad bin Ali bin Ahmad. Habib Ali saya sempat ketemu, Sidin 100 lebih umur. Memang luar biasa. Ihya Ulumuddin hafal, Sahih Bukhari hafal. Memang khawarikul adahnya luar biasa. Sidin meninggal dunia lautan manusia. Perkantoran tutup. Orang kesana berataan meninggal malam Jumat jam 2 meninggalnya. Jam 2 malam. Di sana apabila meninggal dunia diumumkan. Malam tu juga diumumkan. Cuman yang mau umumkan tu menangis. Paham ulun ini mesti Habib Ali karena Sidin sakit. Saya begitu mendengar jam 3 langsung ke sana. Begitu ke sana hanya dikeluarkan dari kamar yang menunggui keluarga Sidin Habib Ahmad yang mengepalai. Kemudian disuruh semua keluarga para habaib mencium Sidin. Saya dijauh berdiri. Habib Ahmad tu paham dengan saya.
Habib Ahmad tuh kalau manggil saya minal jambi barakah. Beliau begitu kada manggil nama ada, dan beliau kan bertanya siapa nama saya. Kalau suruh membaca Sahih Bukhari itu kan pembaca Sahih Bukhari para habaib para kiai kuliling, ulun mengawani guru aja, mengawani kiai ulun, tapi ulun hampir kada pernah disuruh membaca. Jadi kalau beliau menyebut minal jambi barakah ikra, saya angkat kepala beuntuk sidin. Rupanya saya alhamdulillah dikasih kesempatan mencium juga. Seumur hidup saya kada pernah mencium jenazah, kada pernah. Ada tahun yang mana dicium. Tercium hidung sidin. Di Habib Ahmad lain harus dahi. Baulang pulang saya mencium dahi sidin. Itu acara haul. Saya mahabbah dengan para habaib. Jadi saya hendak berangkat itu ke sana. Kata kawan saya liwat belakang rel kereta api. Jadi nyaman langsung ke makam. Ulun dihendak, ulun liwat hadapan. Amun liwat hadapan kada kau masuk sekilo tu dengan acara tu kada kau maju lagi. Sasak dengan orang. Marah julun nang penting ulun melihat para habaib laluan tu senang dah. Nya di sana bakawal. 30 mobil mewah tu di belakang. Di hadapan pakai ngingong-ngingong dah. Pakai apa tu nang berbunyi ngingong-ngingong ke pinggiran orang. Sekalinya pas bemendakan mobil tu turunan intang ulun berdiri. Nah begitu orang turunan ulun kada bersalaman kada kedua ni. Sudah turunan di sana langsung pagar tangan. Entah macam mana orang ni berdurung-durung, tak durung ulun. Tak masuk ke dalam situ. Tak kumpul para habaib. Umpat digiring. Pakai gendang nang itu kumpang doh. Di sana mukul kumpang. Bilang pacah sehari kumpang dibantai sidin. Memukul tu iyaan. Pakai nang tala al-badru alaina bundur burit berjalan. Saya kan sadar diri. Saya kan bukan habib. Jadi ulun hendak keluar dari pagar ucu metu nimpil po'o mengkot teko je. Itu bahasa sana. Ucu metu jangan keluar. Nimpil po'o, nimpil aja mengkot teko kena sampai di sidin. Mungkin nang mengawal ni melihat ulun ni mungkin dikiranya ulun ni habib begitu. Karena orang gagah ni kan memang bisa mirip-mirip begitu. Jadi saya langsung dikawal, karena dikawal dengan para habaib sampai ke acara. Kalau tulak seorang kada bakal sampai, mun orang kebanyakan. Timbanya ada di tempat kami, ulun dari tahun 95, bulik di Pekalongan disuruh ayah mengajar di Al-Baqiyatus Shalihat, pengasuhnya sepupu sekali dengan Tuan Guru Bakit, sepupu sekali. Jadi saya mengajarnya di situ, ya, ngajar di situ. Nah, jadi rupanya acara haul di Al-Baqiyatus Shalihat itu tadi mendatangkan Tuan Guru almarhumlah Guru Bakri Gambut. Nah, ulun terlambat datang, masjid itu penuh dah. Ulun mengiringi mobil sidin. Begitu mengiringi mobil, dibuka mobil, nang orang bersusun sirih itu berataan berdirian, memberi jalan. Ulun umpatnya bakajal situ juga. Jalan, padahal umpat kambing tumbuhan der. Hayan orang ulun pengawalnya, padahal kada. Karena kalau ulun bersalaman, ketahuan polisi pada ulun bukan pengawal. Jadi kada bersalaman kada, pura-pura rumbungannya juga. Jadi dikawal aja saya masuk ke dalam. Begitu masuk ke masjid, orang berdirian. Orang berdirian, ulun masuk duduk berdahulu. Begitu sudah orang berdudukan, banyak nang kada duduk lagi. Ulun duduk dah berdahulu. Kenapa ulun bisa masuk ke dalam masjid orang nang sebanyak itu? Karena digiring bersama guru. Di akhirat kalau kita digiring bersama guru, insya Allah lepas hisab. Siapa nang digiring ni siapa? Orang yang mengagungkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemana digiring kemana? Wa yakunu fi jannatin naim. Ternyata mereka itu digiring ke dalam surga nang penuh nikmat. Ujar Imam Syafi'i, amalan masuk surga itu satu. Nang apa aja kebaikan digawi. Kada pandang kecilnya. Karena kita kada tahu, kata sahabat Umar, kata marida fi ta'atin.
Allah merahasiakan ridanya itu ada di salah satu ibadah kita. Cuman ibadah yang mana dirahasiakan Allah. Imam Al-Ghazali rahimahullah tuh sebab meminumi lalat cuman kesian awan lalat dapat tempat yang istimewa. Imam Syibli rahimahullah sama-sama dalam kitab Nasaihul Ibad keterangannya itu sebab kesian awan kucing. Kucing itu halus kedinginan, gelitiran, awaknya dibuatin ke baju dipanaskan karena kasihan mendapatkan tempat yang luar biasa. Kalau dalam hadis Mukhtarul Ahadis bebini macal karena kasihan dengan anjing dikasih minum itu anjing, pasyakarallah, Allah berterima kasih dalam hadis itu, maka dibukakan pintu taubat menjadi orang baik, husnul khatimah. Satu. Nang kedua, amalan supaya nyaman masuk surga ujar Imam Syafi'i, belajar mengasihi nang dikasihi Allah. Minal ulama sholihin, belajar kita meletakkan ulama di hati kita. Belajar kita meletakkan para habaib di hati kita, apalagi meletakkan Rasulullah di hati kita. Itu yang banyak berhasil mendapatkan berkah hidup, karena kata Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Nanti ada kalangan manusia yang masuk surga majjanan, secara gratis. Kalau menurut hitung-hitungan amal tipis hendak langsung masuk surga karena kesalahan banyak. Kita nih kalau dihitung-hitung banyak besi salah. Kadang menyambati orang aja kada kehitungan kita ngini. Kata kiai yang dari Jawa Timur kemarin, orang yang suka menyambati keburukan orang itu biasanya lelakian, tapi kada beretaan bang. Amun bibinian jar dasar sudah bawaannya. Bawaan lagi halus. Ujar sidin bukan ulun nyampaikan kan. Bujur kada tahu juga. Makanya kita hadir di sini memuliakan kelahiran Nabi, mudah-mudahan kesalahan kita tuh diampuni Allah, nanti digiring bersama mereka. Amin Allahumma. Apa hikmah yang kita kejar selain itu? Yang kita kejar agar kita ini betul-betul mahabbah kepada Rasulullah, sehingga kita dapat menjadikan Nabi itu uswatun hasanah. Nabi itu uswatun hasanah, mau'izatun hasanah. Kalau mau'izatun hasanah banyak, tapi uswatun hasanah ini yang sulit. Nabi itu ittihadul qaul wal fi'li. Nabi itu bersatu cakap dengan perbuatan. Cakap Nabi itu sama on perbuatan, luar dalam itu sama. Kalau kita cuman bercakap, perbuatan kita kada cocok, kada dipakai orang. Contoh gampang lah, berjual obat kurap di pinggir jalan. Obat kurap manjur. Mengkurap kegandalan sak obat panau aja nah. Nang putih-putih di gula tuh, betiping-tiping kayak duit ping, tapi lah halus kayak sisik ikan. Itu panau no kami sana. Berjual obat panau di pinggir jalan, obat panau manjur, sekali ulis panau hilang, tapi seorang bepanau. Kada laku ya, kada laku. Oja orang, Pak, kalau obat panau sempian manjur, kenapa sempian bepanau? Oja sidin, contoh barang. Contohnya panau ini, obatnya ini tetap pada laku. Kenapa? Cakap kada cocok dengan perbuatan. Kalau Nabi, perbuatan dengan cakap cocok. Nabi itu punya sifat satu, hilim. Orangnya pemaaf, diapai aja Nabi memaafkan. Di Taif itu dilimpari Nabi itu dengan batu berdarah kesian. Gunung bertawar sudah,
Ujar gunung, ya Rasulullah, izinkan kami gunung mengapit orang yang menyakiti sempian. Biar rimik jadi tempuyak, jadi tapai ke berang aja. Asal sempian mengizini. Tapi Nabi kada mau. Nabi berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ampuni kesalahan kaumku. Inya kada tahu nang sebenarnya. Tapi gunung bersumpah. Ujar gunung, ya Rasulullah, kalau sampai darah sampian titis ke bumi, kami gunung kan kepada lagi. Boko kapit habisan je gunung. Rimik lah situ. Nabi dilimpari orang keluar darah. Ditanai Nabi darah itu dimasukkan ke dalam botol, tutup rapat, kasih sahabat jangan sampai teguru ke bumi. Kena gunung mamuk. Sahabat bingung kayak apa menyimpan ibu. Saya pacah. Imbam amuk gunung. Akhirnya diminum oleh sahabat darah tadi tu. Sudah diminum, Nabi bertanya, mana je Nabi darah kok? Ya sahabat, sudah ku minum ya Rasulullah. Oh mai je Nabi, tapi kata apa je Nabi, karena kau terminum darah saya, maka kau dijamin tidak akan disentuh api neraka selama-lamanya. Ini hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Umar ketika jadi khalifah datang kepada Sayyidah Fatimah, tanya dengan Sayyidah Fatimah, apa yang tidak saya lakukan jadi pemimpin tapi dilakukan Nabi ketika jadi pemimpin? Ujar Sayyidah Fatimah, sudah engkau lakukan hai sahabat Umar, kecuali syuting lagi yang belum kau lakukan. Rasulullah itu kalau pagi berjalan ke hujung jalan membawa roti 4, sidin bersedekah dengan orang nak minta sedekah. Orangnya tuha duduk di pinggir jalan, matanya buta, kada melihat. Itu pangan beri makannya Nabi setiap pagi. Lalu sahabat Umar hendak juga melakukan apa yang dilakukan Nabi, sok nukar roti 4 keping. Biar sama. Sekalinya berjalan ke hujung jalan, ada tetamu orang tua buta mengemis. Ujar sahabat Umar, ngini orangnya ngini. Dijulungi sidin roti 4 keping. Sekalinya rupanya belum menjulung, ini orang tua mencaci maki Nabi. Kau dari mana? Dari sini. Kau kenal dah dengan yang namanya menyebut nama Nabi? Dia begini, dia begini, dia begini, mencaci maki. Sahabat Umar hampir kada jadi julung roti tadi. Cuman hendak kada dijulung, ini nang belum kulakukan je sahabat Umar nih. Rupanya ngini nang diberi makan Nabi hari-hari, disuapi makan, tapi nya mencaci Nabi. Tapi Nabi sok suapi Nabi pulang. Tapi dia mencaci, hampir kada jadi, tapi ku kasih jualah je sahabat Umar roti, sekali dimakannya kada nyaman. Lalu dia bercakap, kenapa rotinya kada nyaman? Je sahabat Umar kayak anak nyaman. Nang menjulung hari ini sahabat Umar, sarik aku isidin, kada pati ikhlas menjulung ikam, makanya kada nyaman rotinya. Amun nang kemarin napa makan nyaman, itu Rasulullah nang julungi. Menangis orang Tuhan nih masuk Islam di hadapan sahabat Umar radhiyallahu an. Pemaaf sidin. Maka kita nih jadilah orang pemaaf. Kata Imam Junaidi, kata Imam Ahmad bin Hambal, bertanya kepada Imam Khatim Al-Asam, apa yuk amalan jesidin supaya hidup ni nyaman, supaya hidup ni tentram? Ujar Imam Khatim Al-Asam, 4 nang perlu diamalkan. Pertama, apabila ada orang salah wan kita maafakan. Yang kedua, kita jangan membalas salah. Guru kami selalu berbuat apa nang disukai orang, jangan berbuat apa nang kada disukai orang. Aman dok. Boleh praktikkan dalam rumah tangga. Bini jangan berbuat apa nang kada disukai laki, laki jangan berbuat apa nang kada disukai bini. Aman dok. Apa nang kada disukai bini, laki kada boleh memuji bini orang di hadapan bini seorang. Rawan terabang mangkok. Mangkok segala piring terabang. Kawan saya ada kiai kawan saya. Entah macam mana dia punya pembantu bungas, tapi pemberang, ada apikan. Jadi kiai ini bersurah, aku umanya aja walaupun bungas, kamu kada apikan ini kada katuju aku. Tersinggung nang bini. Oh jenang bini, napa tadi bah aja? Coba ulang sekali lagi. Ranai lakinya. Kada ini mau ulang. Tarai mau ulang cintong di tangan dah. Kada melatoi kedahi. Itu kiai itu bini kiai, apalagi bini RT. Makin naik.
Makanya jadi RT jangan pati mitih gambar nang KTP orang. Kalau kau terabang mangkok kadehi. Nah, begitu pulang bini, apa nang kadisukai laki jangan digawi. Apa nang kadisukai laki, laki kada katuju dibanding-banding dengan laki tetangga. Kadang-kadang bini keceplosan juga. Abahnya nih aja berpuluh tahun dah berkeluarga. Jangankan menukar kendaraan, nukar sepeda ada kawa. Coba lihat laki inor sebelah itu. 2 tahun juga berhundak NMAX orang. Nah, itu kan membanding namanya tuh. Itu rawan terabang kuantan apa perumahan terabangnya. Maka jangan berbuat apa yang enggak disukainya. Tapi berbuatlah apa yang disukainya. Amuh nak memuji jangan bini orang, puji bini seorang aja. Bilang sama istri kita, "Dek, indahnya bulan tak seindah wajahmu." Padahal kadapnya minta ampun. Makanya nyaman akan bener ya. Ini bini orang dipuji. Selalu berbuat apa yang disukainya. Amun bini ini suka ditukarkan gelang, tukarkan. Inya hendak kalung, tukarkan. Inya hendak cincin berlian, tukarkan. Asal ada duitnya. Gampang lah urusannya. Begitu pulang bibinian. Napakah hendak laki turuti. Inya hendak minum kopi, ulahkan. Inya hendak makan limping, limpingkan. Inya hendak makan cincau, cincaukan. Inya hendak kawin pulang, kawinakan. Aman lah tuh. Nasib. Ulun bergaya bener ay. Kena sarik pulang ibu-ibuan ulun. Ada pang kisahnya tak ada. Makanya kita selalu berbuat apa yang disukai orang. Nang ketiga amalannya kita kada usah mengharap kebaikan orang. Tapi yang keempat kitalah berbuat baik kepada orang. Dalam kitab hikam kita berbelanja ke kadai orang. Ada niat mudah-mudahan kada bayar tamak yang dicela. Ada boleh termasuk tamak dicela. Jadi kalau anda berbelanja aja. Mau kada bayar sudah hai, tapi jangan mengharap kada bayar. Makanya ulun di Kuala Tungkal itu agak ngalih masuk warung. Masuk warung kopi ini mbah ngopi hendak dibayari kada mau. Masuk rumah makan ini saya nukar nasi bungkus hendak dibayari kada mau. Masuk ke warung sebelah sana kayak itu juga. Masuk ke pasar iwak menukar iwak berapa aja kada mau dibayari. Nukar hundang kada mau dibayari. Nukar sayur kada masuk kada dibayari. Masuk ke toko baju, ambil baju salai kada bayar juga. Kada mau, kada laku aja. Semuanya toko hampir kada bayar ulun. Munyak ulun masuk ke toko emas. Kalau kau kada bayar kah juga kayak itu. Jako masuk ke toko emas kada bayar, aku 3 kali sehari ke tokonya. Pagi menukar kalung, patang nukar gelang, sore nukar cincin. Cuman bayar. Ada jadi aku sekali juga. Ya ini kalau kada bayar nyaman. Kita nih kada usah mengharap. Tapi kalau orang memberi diambil. Sahabat Umar dikasih Nabi. Oh ya sahabat Umar ya Rasulullah jangan memberi ulun. Masih banyak lagi yang membutuhkan. Ujian Nabi ambil hulu. Nang penting ikam jangan mengharap. Amun dijulungi jangan ditolak, ambil. Amun ikam kada butuh orang nang lain banyak memerlukan, tolong orang tuh. Tapi ikam ambil hulu je Nabi. Dalam hadis Bulughul Maram begitu. Ternyata Nabi ini pemaaf. Yang kedua wasakha, Nabi ini pemurah. Pemurahnya Nabi itu luar biasa. Nabi itu tahan kada jadi sarapan. Asal kawa menolongi orang. Istri beliau Sayyidah Aisyah kayak itu juga. Sidin Sayyidah Aisyah itu diberi daging 1 kilo. Sekali dibagi daging 1 kilo belum dimasaki ada orang minta sedekah. Ambil Sayyidah Aisyah 1/4 julung ke orang dah. Belum dimasaki ada pulang orang minta sedekah, ambil pulang 1/4 julung pulang ke situ. Mungkinnya beber kawannya. Di situ dapat daging. Yang ada megan kada tahu. Bulan puasa atau ngeluarkan zakat julung isi ikong bah berumut datangan kan megan dimulai kada. Jadi datang bulan yang ketiga julung 1/4 tinggal 1/4 juga lagi. Dimasak oleh Sayyidah Aisyah. Nah 1/4 tadi dengan masakan nyaman. Datang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu nyaman masakan Sayyidah Aisyah Nabi itu kalau makanan nyaman Nabi memuji. Kalau makanan kada nyaman Nabi berenai.
Amun kita ini terbalik, mun makanan nyaman berenai, mun makanan tersalah bini lalu harun noma. Makanan bini juga kada mengaku juga. Umaja masin ngapa? Aku sikit gemuyahi. Sikit ngapa mun masin. Cakanya isok kehambaran pulang. Jangan lagi hambarnya ay kada buyah kah? Umaja banyaknya muyahi hambar ya apa? Makanya jangan dilajari berdusta bini itu. Nang kayak apa kah? Pokoknya ayuhan nikmati aja bini kayak itu juga. Amun ditukarkan laki durian jangan banyak protes. Dimakan nyaman dimakan kada nyaman ulah tampuyak. Jangan baheru nom. Ini sesalah mahal ini janukarne. Mahal ini aja. Laki dapat dan nebak kalau pada mahal sarik bini. Terpaksa nang laki bersurah. Soalnya dibuka behulat. Separuh bulat separuh baik. Nang sahabat buruk pulang. Kayak ini nukar durian aja. Mahal ini aja. Jenang laki kepong ku nukar mahal. Aku bakal lagi sidin. Murah tuh aja. Berapa aja? 10.000 aja. Mendai jenang bini pulang. Serba salah tahu. Pada jenang laki 80 ngolai itu. Cuman menurut pada 80 ikan bermamai. Jangan dilajari berdusta. Jangan dilajari berdusta. Nabi ini pemurahnya luar biasa. Nabi berjalan ke masjid. Sekali berjalan ke masjid, Nabi memakai sandal. Cerita Habib Umar Al-Khirit, memakai sandal bungas, bagus banget. Nah, lalu begitu memakai sandal, ada orang maitihi sandal Nabi itu. Lalu begitu maitihi melihat sandal, imbas sembahyang dipanggil Nabi. Kenapa ikam maka maitihi sandalku ya Nabi? Oh ya sahabat tu bagus sandal pian ya Rasulullah. Oh ya Nabi sandal ni ku sayangi. Ini kenang-kenangan dari Sayyidah Khadijah, istri kesayangan Nabi juga. Aku sayang je Nabi, tapi karena ikam hendak mulai hari ini sandalnya hagin ikam. Coba dipandang cuman sandal Nabi dijulung. Kita tak keluar bingi mata orang mandang kada julung. Jangankan mandang menagur aja kada menjulung. Surban ko ni tagur orang bagus banget ya, bagus aja jaman. Habib Umar ini julungnya yang ini nih. Enak julungnya ulun tanpa kelahi julung kada. Padahal kan pemalar soalnya ya Habib ini ulun pakai banget. Tanda mahabbah dengan para habaib. Ditagur Habib Lutfi datang ke Tungkal. Ulun kan munduk di Pekalongan. Gambar kiai kami di Tungkal sepupu Tuan Guru Bakit itu Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab. Dia punya pondok sendiri. Saya di situ dari tahun 95 sampai wahini. Santrinya di atas 2000-an. Jadi gambar ayah itu berpasang di dinding. Habib Lutfi biasalah singgah di pondok kami. Jadi bercakap-cakap ada yang bilang, Habib ini gambar guru kami di Kuala Tungkal. Diambil Habib Lutfi gambar itu ikuti sidin 12 tangan. Apa sidin? Haza min auliyaillah. Ini nih wali Allah, nih wali Allah. Tolong pertemukan saya awan sidin. Pas mitihi kamu ulun. Ulun masih mundok. Sekitar tahun 94 sidin bercakap tuh. Saya sampaikanlah ke ayah pada Habib Lutfi yang bertamuan. Ya ayah ditelepon orang yang dekat dengan beliau. Pada Habib Lutfi jadwal penuh karena ayah yang minta ke sana berangkat sidin. Tapi sepupu Tuan Guru Bakit itu yang luar biasa. Sekarang anak beliau yang meneruskan. Cakap beliau tuh mudah diikut orang. Sidin bulah pondok pesantren tuh. Halaman pondok kami itu kan halam. Semalam tuh belubak tuh kanal. Jadi ada orang Singapura datang. Uja sidin rencana lubak-lubak nang kanal ini kami timbun awan sabut. Uja orang Singapura jangan dengan sabut ya. Bagus dengan tanah kuning nyaman padat. Ujar ayah, hendak kayak kami tanah kuning, cuman duitnya belum ada. Oh ya orang Singapura, ayah tidak usah pikir duit, kita usahakan hitungan hari cuman tertutup lubak tuh 70 mobil tertutup. Itu kan cakap membawa berkah, itu tanda min auliyaillah katanya. Jadi ulun mencobakan juga kami bulah punduk halus segin anak-anak tuh. Wah ini 70 orang santrinya dah. Jadi halaman punduk tuh kan berlubak tuh. Jadi ulun bawa nang tasugih sedikit. Kawan ulun juga
Jadi ulun padakan zaman lubak-lubak nih hendak ulun tampal lawan sabut apa jersidin bagus saya setai je. Langsung didukungnya. Bajago ka di depan jadi wali kayak ini. Cakap pada masjid. Maksud ulun tadi dibebantu lah sedikit. Kan jadi dukung sidin bagus je. Mun sabut kena lalawas aja di tanah juga. Ulun tahun 95 dibawa sidin ke rumah itu tadi, disuruh sidin mengajar di Al-Baqiyatus Shalihat. Ulun kada bisa baca kitab, asalnya kada bisa baca kitab. Ceramah kada bisa. Cuman sidin menyuruh mengajar. Ulun menjawab, ulun kada bisa baca kitab. Ya hai, kada ji sidin kitab kada gana-ganal kada ayuha umpat. Sekalinya alhamdulillah, walaupun kada alim bisa baca ulun. Pertama masuk tuh bingung ulun. Nang dilajari itu bisa membaca kitab I'anatul Talibin. Halo-halo aja ke anaknya. Kelas 2 senawiyah. Ada kunjungan nak melihat kehebatan santri tadi. Suruh membaca. Ditampilkan. Nang paling halus tadi. Nang dibaca I'anatul Talibin. Jilid 2. Menceracat membaca. Kayak makan kerupuk. Kukilar. Kada beberis kada. Berterjemah kada. Bingung ulun. Tapi bingung ulun. Bingung lagi nang tukang tes. Aja nang tukang tes. Hebatnya orang yang baca kitab. Itu baru muridnya kayak apa gurunya nang di sebelah. Padahal awak mana bisa baca waktu itu belum. Ini aja ulun nih sama dengan ikan kimpakol melajari buaya bakunyong. Kada seimbang. Tadi dulu buaya bakunyong nyeberang, simpakol masih capil-capil lagi. Tapi karena disuruh ulun majeri. Hendak ceramah disuruh ayah. Ikam jasidin tulak ceramah awan anak sidin jadi pengasuh. Wah ini anak sidin, wah ini umrah bersama saya berangkat. Cuman sidin umrah ulun ke Kalimantan. Satu pesawat kemarin ke Jakartanya. Ikam jasidin gantiakan. Aku ceramah di satu tempat tulak karena sidin menyuruh asli kada bisa ceramah. Tapi rupanya cakap sidin itu kalau ditaati barakah rupanya. Ulun ikutlah cakap beliau. Sekalinya alhamdulillah kada diduga ulun sampai ke sini nah. Ada suatu mimpi ulun. Ini berkah guru namanya. Itu kalau kada berkeramat nang menyuruh tu payah hendak terjadi. Berarti guru tu luar biasa kasih sayang awan muridnya. Sidin sesubuhan datang ke pondok. Betungkat sidin tiau sidin ulun. Ujar sidin ikamlah berjualan. Suruh keluarga di pasar baulah kue ikam menjual. Sekalinya hai. Nah jadi suruh kakak saya bula kue. Datangai abang pepagian bersepeda membawa kue pakai kardus Suparmi itu. Hayanan ulun tadi gambung. Sekalinya cangkuduk pisang betutuk. Campur tapung disanga bulat-bulat kayak gambung doh. Cangkuduk main julun ngini nang dijual. Orang segagah saya nang dijual cangkuduk apa kata dunia. Kalau orang jelek tak apa-apa lah. Kue itu kue nang paling kuncit gitu tuh. Cangkuduk tuh sepupu sekali awan apam pisang. Bersepupuan limping. Pemerinaannya pais. Kalau inya kue gambung kan tuh kue bekelas. Kue nang paling jagau tuh ya kue gambung. Kue gambung tuh dia payurang aja tetap gambung. Dijajak orang remake tetap gambung. Sekali gambung tetap gambung. Itu kue bekelas namanya. Lalu ulun berjualan bubur kacang. Kacang tuh ulun randam semalaman. Campur pisang lilin. Kena diaduk ada kacaki santan. Kemudian kena ada kitapung. Jadi likatnya dibungkus dijual. Santri nang menukari itu bingungnya. Ini mana kacang mana pisang begitu. Tercampur kacang dan pisang. Hasil berjual bubur, ulun tabung, alhamdulillah dapat berangkat ke Tanah Suci tahun 2005. Jadi kalau ada di film Indosiar, Haji Sulam berjual bubur naik haji, itu bukan Haji Sulam, ulun sebenarnya. Cuman sutradara tuh kada tahu. Cakap sutradara tuh tahu, ulun nang main film dah. Kalau ulun main film, ada bakalan Palangkaraya kalau mau undang ulun sibuk syuting di Jakarta. Cuman inya kada tahu. Aduh nyinggung ulun banget. Datanglah Habib Lutfi ke Tungkal. Sidin ceramah pakai baju gamis kuning krem. Nah jadi ulun mengantar Pak Kisuki. Nya berdua bang diundang Pekalungan Mbah Yusuki Mas Hadi Pekalungan pengasuh kami.
Kemudian Habib Lutfi jadi ulun maantar ke Suki ujar ayah ikam kena bila sampai ke Pekalongan ke rumah Habib Lutfi kena takoni Habib Lutfi di mana bulah baju jubah nang dipakai ketika ceramah di Kuala Tungkal. Ulun kada bertanya ulahakan kayah kada bertanya juga rananya ulun ayo ay berangkat. Mbah Yusuki tahu kalau saya disuruh ke rumah Habib Lutfi. Waktu itu kan sulit hendak bertamu sidin. Ada nang 2 hari 2 malam hadengi belum dapat antrian hendak bertamu. Jadi kata Mbah Yusuki sama saya berangkat. Karena sama beliau langsung masuk ke belakang daerah ruangan sidin nang pribadi lain di hadapan. Lama bercakap di situ. Sudah itu saya bertanya dengan sidin, Habib ini guru kami bertanya di mana sempian bulah baju nang dipakai ceramah di Tungkal. Sidin tersenyum, kada menjawab. Tapi ulun gampang aja, karena yang menyuruh orang hebat, nang disampaikan orang hebat, awak teman kada hebat. Jadi nang di sana tuh tekurihing bepasan, nang sini tekurihing berarti nyambung. Berenaya lagi putus hubungan bercakap tuh tadi. Jadi ulun tadi mengambil banyu, hendak minta banyu. Sidin jangan kain aja hulo. Kita jarang bertemu, jangan bulik hulo. Dah lama bercakap, sekali bulik, sidin kada bergerak belum tempat duduk. Kayak apa nih masalah baju nih? Sekali bersalaman uji sidin, nanti kamu sebelum pulang ke sini lagi karena kita belum sempat minum kopi. Jadi sidin kita mengopi hulo. Ada harapan. Isok hendak bulik ke rumah sidin pulang. Berbilang dengan pengawal sidin yang menjaga tuh sidin bepasan langsung masuk keluar sidin asli keluar kopi. Ulun kada bisa minum kopi, tapi karena Habib Lutfi nang menyurungi ku minum, awan ratiknya ku minum. Sekalinya pas nak bulik masuk sidin sekali keluar membawa sangki beisi. Ulun walaupun kada wali tapi tahu isinya. Ni julun masih baju jubah na ulun takuni tadi. Sekali dijulung ulun japai sedikit, sekalinya lama sah dah. Saya saking gembiranya itulah meragap sidin sekali. Ulun kada boleh katakan kada pernah meragap Habib asa supan, tapi ngintu teragap sekali tu kwa uungahan. Dapat baju gamis tadi di jalan ulun berpikir ulun julun mudahan sangkinya nih hagin ulun. Bajunya hagin ayah, sangki hagin ulun. Hagin menabung duit, hagin bulah rumah, karena kami itu serumah awan santri bahalat dinding nah. Jadi mau santri sana begini. Jadi akhirnya saya nih anak bulah rumah, maka anak ulun ini bibini ketiganya, maka gede-gede sudah, maka bunga-bunga sepulang tuh. Ada promosi kada bapak nih. Jadi hendak bulah rumah, hagin tempat menabung duit, mengambil barakah. Sekali sampai ke rumah ayah, dikeluarkan sidin. Ini pasanan Habib Lutfi ya, keluarkan sidin isinya. Kemudian sangke itu dipusut sidin, dilipat sidin, tersenyum sidin. Ini je sidin sangkinya hagin ikam bawah bulik. Ya Allah supannya ulun, ketahuan sidin isi hati ini. Makanya kalau berhadapan dengan orang alim, pas kalbak, jaga hati jaga. Salah saya hati, tapi kada apa-apa lumayan. Ulun bawa bulik ke rumah, ulun sangkutakan di lemari. Berapa aja ada duit masuk situ, ada duit masuk situ. Hitungan bulan cuman tak uleh duit kawa ulun baulah rumah. Alhamdulillah, ini orang hebat namanya, pemurahnya. Ditagur bener ditagur cuman pakaian sidin itu ditagur, menjulung sidin. Itulah ittiba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang pemurah tuh kada bakalan bangkrut, kada bakalan. Jadi ada kisah di zaman Nabi Musa alaihi salam. Ada orang laki bini hendak merasai sugih. Janang laki, janang bini coba abahnya kita nih sesekali merasai jadi orang sugih kayak apa rasanya? Kada usah lawas 6 bulan jadi hendak merasa sugih bener kayak penyaman, nyumbang orang, nolong orang, asa kepingin, asa hiri. Orang kawa bulah masjid kita kada kawa, ayo coba 6 bulan kita belajar jadi orang sugih, 6 bulan aja. Datangan laki bini kepada Nabi Musa alaihi salam. Lalu Nabi Musa berdoa dengan Allah, sekali ini diijabah, dikabul doa Nabi Musa, bukan 6 bulan.
Sekalinya sudah sampai janji sugih orang nih. Sugih dermawannya luar biasa. Kenapa? Karena sugih cuma titipan 1 tahun. Jadi digunakan kesempatan tuh agin bawa kap mula masjid, bola pesantren menolong orang, perhatian anak yatim. Karena kan setahun nah. Mumpung sugih, berhimat mungkin akhir tahun nah jenang laki. Kita kan ada lawas jumanya 10 hari juga lagi. Ayo berhimat kita. Masih juga bakal bangkrut. Sekalinya liwat setahun dah masih sugih lagi. Bulan masih sugih lagi. Bingung laki bini ini kenapa dia miskin belum? Datangan ke rumah Nabi Musa. Ujian Nabi Musa ulun jin maintai juga. Kenapa maka pian kada miskin? Mengadu Nabi Musa kepada Allah, ya Allah, itu kan hambamu nang laki bini kan janjinya setahun aja sugihnya. Kenapa maka lebih setahun 6 bulan kada bangkrut belum? Allah menjawab, aku kata Allah sudah berjanji, la in syakartum la azidannakum. Aku kada menarik janji, apabila bersyukur pasti tambah kau terus. Ini sifat pemurah luar biasa. Kemudian Nabi itu wat tawadu, syadidal haya'i wat tawadu. Nabi itu bersangat tanpa malu dan rendah hati. Kata Nabi, man tawada'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Siapa orang rendah hati, pangkat diangkat Allah. Siapa orang meninggi hati, nanti pangkat diturunkan oleh Allah. Kayak main bola tangkis tuh, kalau nya bola tuh tinggi, maambong mengasih kawan, bulikannya berdangong dikimis orang. Tapi kalau bola rendah dikasih bulikannya maambung diangkat orang. Kenapa? Karena bola rendah kada kau dicimis. Apabila dicimis termasuk ke bawah net. Namun bola rendah dicimis itu namanya pemain pepaningan. Sudah tahu rendah kenapa dicimis. Amunnya tinggi hanya dicimis. Begitu contohnya tuh. Guru kami mencontohkan orang tawadu dengan sombong ini ibarat buah semangka dengan buah nior. Buah nior itu pohonnya tinggi ke atas, akarnya ganal begumpal, batangnya keras, tapi buahnya halus. Ada nang kayak genggam ganalnya. Amon nang semangka, buah pohonnya halus kayak telunjuk, tapi buahnya ganal-ganal, unggah-unggangan. Ini gambaran orang tawadu. Nior itu gambaran orang sombong, orang dan nang hormat. Oh nior itu. Amunnya di atas orang hormat saya silau dikait. Bila dapat mengait sit di sisitnya gugur nior itu. Begitu gugur nior kada menghadang jadi orang melak. Ada sejarahnya nior gugur menyambut dada sambut tarem pada bincol dehi. Nah gugur segugurnya situ. Ambil parang cocok andak kambong, cocok andak kambong. Angkot timbai ke parit. Dah timbai ke parit dihanyutakan pulang di sungai itu. Naikakan dia terlangkau. Ambilakan batang penyulak, ajak situ, dikuit pulang kulitnya. Dah kuitnya timbai sabutnya, niurnya timbai ke galangkau. Karena sabutnya dibakar jadi habu, niurnya pulang dibelah on penyulak, timbai ke langkau pulang. Kada puas hidupi api pulang dipanggang. Datang bibinian lupa penyungkil, cungkilnya pulang memisah tempurung awan niur. Datang nalaki pulang IPI masuk dalam karung. Kada puas tumbuk di karung dah. Sudah itu diikat pulang, tinjak ke pumpong ke kalutok tadi. Bawa kalutok naikakan pakai takal pulang sampai ke pabrik. Sampai pabrik digiling oleh mesin pulang. Hampasnya dibuang pulang. Jadi minyak, sudah jadi minyak pulang masukkan kerinjing pulang. Hidupi kumpul gas, masukkan ikan wadi, bebuharuk minyak itu coba. Akibat sombong. Coba lihat semangka. Semangka dihormati orang. Orang itulah berjalan di kabur semangka itu begamat, berjalan ni begamat. Ada mau bersingan kada mau. Amun terjejak mati rapunnya. Ma ambil no bekindong di pusut-pusut di pasar buah bersambut orang menjulong. Dede orang menjulong semangka bertimbai-timbai tarai kada belah 6 semangka. Nah, itu namanya gambaran orang tawadu. Maka Nabi itu sadidal haya'i wat tawadu. Nabi merendah diri kada pemarah. Nabi hidup bersayang-sayangan. Ujian Nabi abdalul a'mal ba'dal iman at-tawaddud bainan nas. Seabdal amal setelah beriman kepada Allah, kita sama kita ni hidup bersayang-sayangan. Kal walid ma'al walad, jangan bermarah-marahan. Kita ni kalau bermarah-marahan bisa nikat. Habib Umar Al-Idrus Al-Khirit bercerita, Puji Sidin ada orang tua
umur 70 tahun sudah datang ke rumah dokter hendak mengadakan konsultasi. Konsultasi. Apa namanya tuh? Menceritakan penyakit, minta jalan keluarnya, namanya konsultasi. Jadi kata orang tua itu tanya dokter, Pak dokter, saya mau tanya, apa salahnya ya ulun nih kalau pepagian sakit pinggang nih? Ujar dokter, berapa umur pian? Nek umur ulun je 70 tahun. Oh biasa ini ai. Ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun. Dasar kuat sakit pinggang. Betakon pulang sidin. Kan ngapa liji sidin aku karapan ning kepala. Seminggu teman 2-3 kali paning. Biasa ini aja. Ngintu dasar sudah bawaan orang umur 70 tahun. Sarik sidin. Tersinggung sidin. Orang carikan jalan keluarnya, kebanyakan bebungkok kah, jangan makan hundang lagi kah, ini katanya 70 tahun sarik sidin, pikir hati sidin, sebakas lagi kau bersurah 70 tahun, melapau ketampar aja sidin. Dalam hati sidin, batakon, kenapa li dokter ja aku nih, maka bangun pagi, bangkak, betis nih, biasalah paha aja dokter, ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun, lapau tampiling din sebakas, uja dokter, ngapa-apa kau tampiling saya, biasalah dokter aja, ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun, dasar penamparan, kok, amun sarik nih ngalih, makanya kita amun sarik kerahat kada bauduk, bawa bauduk, mun bauduk masih sarik bawa mandi, mandi masih sarik bawa berendam, menggigil dagu masih sarik nasib dah dasar dari pabriknya sudah penyarikan. Cara nang kedua, amun kita sarik kerahat berdiri bawa berduduk, berduduk masih sarik bawa berebah, berebah masih sarik bawa guring, guring masih sarik meigau tuh. Makanya pian amun bini tubuh mamai sarik terus, bui berebahan nampi hanya sarik. Jangan ditotok-totakan, hiduplah bersayang-sayangan, berkasih-kasihan, biar kita hidup rukun damai, meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.